Hai nyaya tabi peninga. Selamat betemu baru enggau aku ba channel Aki Geringu. Nyadi diatu kitai begulai baru ba cherita ti diberi nama Bebalas Langkau Umai Tusun ke 38. Au ngagai kita ke bedau subscribe channel Aki Geringu anang enda meh subscribe au. Aku minta kita mega ngambi ke enda skip iklan kasih ke aku. Sukung meh channel kitai Iban enti enda kita sapa agi. Au ngambi ke enda masau jam kitai nyadi begitu meh bunyi cherita bebalas langkau umai kitai tusun ke 38. Oha nya iya. Au, udah ke bendar malik kiba kanan ke atas ke baruh tadi. Dia deh aki Geringu tetemu ke utai. Tetemu ke utai kena iya merubat uchu Ricky ke gatal nya. Ka enda merubat kasih ke meda Ricky madah kediri lama udah gatal. Mayuh macham utai udah dikena iya berubat. Ni ke ngunsung enggau paku keru udah, mandi enggau ai inyek kuning udah, makai buah inyek mega udah pia kenu ku Ricky nusi ngagai aki Geringu. Keterubah tadi. Sigi ni Geringu didasuh aki Geringu merubah uchu Ricky iya nya. Tang menyau iya ga dasuh ini Geringu. Aki Geringu tu kemanang ke beliau pia ko ini Geringu nemu kediri. Ooh anang memacham dini Geringu. Kada enda lebih ari beliau aki ajin kitai nya. Nya meh udah ke bulih utai kena merubah uchu Ricky tadi. Dia aki Geringu lalu mansang ngagai ujung bilik. Kasih mega iya meda dua iku nya laban ke udah lama nganti ari tadi. Bala uchu agi ba pendai ngadu ke perau betuji ke perau meh sida iya. Ni ke mandi mega bala uchu aki geringu ba pendai. Nang sigi pengawa sida iya. Pama udah mindah pama udah bekena ke perau enda nemu enda dituchi ni enda baka ke baru perau sida iya nya. Ning orang bukai udah jai gamal perau. Tang menggau sida aki Geringu tu agi manah, agi setidi agi sigan. Sigi ko bala uchu aki Geringu enggau semua utai. Aaa iya uji bai kita belakang du uchu Riki aku ngunsung enggau utai tau. Pia ku tudah aki Geringu ngasuh Riki semak ke agi ngagai iya laban ka ngunsut utai nya. Au maki au au. Pia ku tudah tuai nadai mayuh jaku. Taja pia ba dalam ati aja iya ke nanya nama enda meh utai ke ka diunsut aki Geringu nya legi. Ka nanya enda berani ga tudah Ricky enggau Leo. Nadai ngawa meh nya pia deh ku jaku janji gerai asal gatal tu badu agi. Nyadi uchu utai tu bai deh. Unsut deh belama au anang anang ngunsut iya. Pia ku aki Geringu nyua ke utai ke diunsut inya tadi ngagai tudah Riki. Aaa nama utai tu aki? Tau tanya kini. Kemaya ngunsut iya udah aki, unsut aja ka aki empa enda. Pia ku Riki ke nanya aki Geringu. Eh ubat menya uchu ubat anang meh jaku. Ngunsut utai tau nya ni ko deh uchu unsut belama tau. Nya ke manah enti di ngunsut belama ngicha ke gehai. Iya anang sedah dek ka makai utai tau enda tau dempa tau. Nadai kala ninga uhang makai utai tau. Pia ku aki Geringu ngajar tudah uchu Ricky ngena utai nya. Nya mai uba aki Geringu nya mai unsut aja pia dek ku jaku. Peneka kitai ngunsur ka unsur belama empa aja anang. Aaa au maki au iya berapa upai dida ake padah ke dia maki padah. Pia ko tudah Leo nanya ke upai aki Geringu laban ke udah merubat tudah Ricky. Aaa nadai uchu nadai upah nibuh mehi. Tu ukai sakang tu ukai sakang. Enti sakang bahu bisi sabang, pia ku aki Geringu madah kena ibuh laban utai nya ukai sakang. Ninga aki Geringu madah enda ibuh enggai mega tudah Ricky enda meri. Mali ku tudah tuai, kena meli kuih tusu pama meh pia deh ku jaku. Pama begulai enggau aki Gedingu enda ulih anak betundi sida iya. Enda orang nundi aki Gedingu kitai ga nundi orang. Nang sigi main aki Gedingu. Nya meh udah ketembu tadi dia lalu mupuk mega tudah Riki enggau Leo. Bala uchu aki Gedingu mega baru udah niki ga maya nya. Empai nemu utai bala uchu aki Gedingu. Semina ka nemu-nemu akia dua iko nya anang sigi nadai pejalai bukai sigi datai ka beruban. Ya aki, oh aki, nama pejalai akia dua iko tadi aki? Pia deh ku Geringu dulu agi nanya aki iya. Eh nadai uchu, pinta perubat dua iko tadi. Lama udah gata pia ku uchu Riki. Enda nemu ga aku pengelama iya udah gata anak nanya. Pia ku aki Geringu nusi ke pejalai dua iko nya tadi ke beruban. Iya bekeni di ngubat dua iko nya tadi deh aki Geringu. Nama utai unsur deh ba uchu Hiki nya tadi. Tebebuhak tai nyedia peda aku. Pia ku ini Geringu dulu agi nanya utai ke diunsur aki Geringu ba uchu Hiki nya tadi. Asai nge ngelala asai ke enda iya utai ke burak nya. Enda patut sakang seibu iya ke ulih nutuk pia deh ku jaku. Nadai ga meda aki Geringu baka ke bisi nutuk utai dia tadi. Eh, utai mih ini Geringu utai. Tau ini Geringu nya duit behi uchu Hiki tadi. Empu deh meh tau empu deh behi iya kedai. Pia ku aki Geringu lalu meri duit ke diberi Riki nya tadi ngagai ini Geringu. Iya nama utai diunsut iya tadi daki Geringu. Tau beburak utai nya peda aku, utai nama nya. Iya padah ke dia meh ngambi kami tu nemu. Pia ku ini Geringu nanya baru. Ka nemu di ini Geringu tadi nama enda meh utai ke dikena aki Geringu tu merubah uchu Riki nya. Ih kita tu enggai enda nemu ku aku. Au meh ini Geringu ti deka nemu. Nyadi utai ke diunsur aku ba uchu Hiki nya tadi kupo deh ni gi enggau kupo deh. Kupo amoi cantik kawin apek deh nya kena aku ngunsur iya. Ngan nyadi genang ngena nya ini gi enggau. Ku tukai nya nemu dini dingkai sakang segehut. Kami tu suba pama gata sigi ngena kupo amoi nya meh kami beunsur. Tang menitih tubuh kitai meh enti tubuh kitai enda gehai nadai ko enggau. Aku tu enda menemu enggau iya. Pia dek ku aki Geringu madah ke utai ke diunsut ngagai Riki nya tadi iya nya kupu amoi ini Geringu. Ka nganu ini Geringu duit udah ke diberi aki Geringu. Pama nadai meri duit tadi kada ne udah semetu aki Geringu kitai nya. Pau aruh maki Geringu madah utai ke dikena inya tadi ukai sakang. Pelaba ka aku bala rebak baru ke diatu mayuh enda ngelala ku Pua Mui. Agi bisi ku Pua Mui nya diatu sigi ke agi bisi. Tang meh pelaba ka aku jarang kitai meda jarang orang bekena ka kupo nya diatu. Empai lama aku meda rega kupo amui nya ti enda salah ingat ku RM2 tauka. RM3 siti. Nemu kupu amui kita menyadi bisi chap amui kupu amui meh nya. Au nadai salah enti kita bisi gatal tau berunsung enggau kupu amui enti nadai sakit segerut. Ku sida ketuai kala nusi enti kitai gatal dia kitai tau berunsung enggau sakang segerut enggau sakang enda menawa enti kitai tu bisi sakang. Pama nadai tau nguji ku Puan Mui baka enggau aki Geringu kitai nya merubat uchu Eriki. Au mayuh macham utai ulih dikena kitai merubat gatal bala menyadi. Aaa bisi mega aku meda orang berunsung ngena chuka, ngena arak bisi, ngena paku keru bisi, bisi mega ngirup ai inyek tauka mandi inyek kuning. Enggau aki kitai dum ti merubah orang gatal chukup lain. Dia iya sigi lalu ngena keris kuning. Dikaus iya utai ke gatal nya tadi ngena keris kuning. Tu ukai bula-bula menyadi laban aku empu ke kala meda orang ngena keris kuning berubat. Keris kuning nan sigi amat bisi. Semina aku enda ulih madah, enda ulih mantai ga kita keris nya laban aku nyuna nemu dini endur apai tuai ke ngibun keris nya. Munyi ku aku ngelama tu, taja keris tu nadai ba budaya kitai Iban, tang mih ke amat kitai Iban bisi ngembuan keris tauka keris kuning. Au bisi bala subscriber kitai bisi nanya aku, nanya ka keris kuning laban ke ka berubat. Enti suba nemu aku pendiau petuai ke ngibun keris nya. Tang meh diatu lama aku udah enda meda petuai nya. Lama udah enda betemu enggau iya. Taja pia bisi mega aku madah ngagai iya dini endur ti ka berubat. Ngarap ka menyadi kitai nya mujur meh berubat ba aya kitai nya. Nyadi cherita kitai baka ke sekali tu dilengka ka aku naka tu dulu au. Terima kasih nadai jaku bukai mupuk dulu aku. Ti kita bedau subscribe anang enda meh subscribe channel tu. Oha nya iya. Terima kasih.